Անցեալ տարի այս օրերին մենք գնացել ենք Սարդարապատ մեր յարգանքի տուրքը մատուցելու համար այն բոլոր զոհված ու նահատակված հերոսների յիշատակին, ովքեր 107 տարի առաջ մայիսեան հերոսամարտերի ժամանակ կենաց մահու կռիվ էին մղում մեր ոխերիմ թշնամիների դէմ։ Նրանց սխրանքների ու անթիվ զոհաբերությունների շնորհիվ մենք հաղթանակներ տարանք եւ կերտեցինք մեր առաջին հանրապետությունը, վերականգնելով 500 տարուայ կորցրած մեր պետականությունը։ Իսկ այս տարի որոշեցինք այստեղ, Ապարանում, այցելել Դրաստամատ Կանայանի շիրիմին, ով յայտնի էր որպես Դրօ մականունով։ Որոշեցինք այսօր Դրոյի երկնային ծննդեան 141-ամեակի կապակցությամբ գալ այստեղ, յարգանքի տուրք մատուցել ոչ միայն նրա համար, որ Դրոն մեր ազգի յուրահատուկ հերոս էր այս ժամանակակից աշխարհում, այլեւ նրա համար, որ նա հենց մեր առաջին հանրապետության հիմնադրողներից ու կերտողներից մեկն էր։ Դրոն այն զորավարներից էր, ով ծանրագոյն պահին առանց վարանելու հերոսաբար կռուեց, երբ հայ ազգի գոյությունը թելից էր կախված։ Նրա վճռականությունը, քաջությունը եւ հանճարեղ առաջնորդությունը եղան այն ուժը, որը կարողացաւ սանձազերծել թշնամու գրոհը մեր հայրենիքի վրայ։ Նման քայլերով նա ըստ էության ոչ միայն իր անունը ոսկե տառերով դաջեց մեր ազգի պատմության էջերում, այլեւ դարձաւ անկախության գաղափարի մարմնավորումը եւ անկախության խորհրդանիշներից մեկը։ Սարդարապատը, Բաշ Ապարանը եւ Ղարաքիլիսան ոչ միայն մարտական հաղթանակներ էին, այլեւ հոգեւոր զարթոնք մի ամբողջ ազգի համար, որն դարեր ի վեր անցել է ամէն տեսակ արհաւիրքների միջով։ Այդ հերոսամարտերը ցոյց տուեցին, որ նոյնիսկ ցեղասպանության աղէտից հետո, նոյնիսկ կոտորուած եւ քայքայուած վիճակում հայ ազգը չի պարտւում, չի դաւաճանում իր նախնիների զոհաբերություններին, այլ ապացուցում է աշխարհին, որ դեռ ապրելու, պայքարելու եւ յաղթելու ներուժ ունի։ Ցոյց տուեցինք աշխարհին, որ հայ ազգը ոչ միայն ստեղծագործող ու մշակութային ազգ է, այլեւ ռազմաքաղաքական գործոն, ով կարող է ուժով իր անկախությունը կերտել եւ իր սեփական ուժերով երաշխաւորել իր անվտանգությունը։ Սակայն, անկախ այդ հաղթանակներից, դեռ մի շատ վտանգաւոր ու կործանարար գաղափար է շարունակում շրջանառուել մեր երկրում, հատկապես 44-օրյա դաւադիր պատերազմից հետո։ Դա այն գաղափարն է, որ մենք, հայերս, իբր ավելի անվտանգ ու խաղաղ կարող ենք ապրել առանց անկախության, եթե մենք մեր ինքնիշխանությունը ու պետականությունը զիջենք ինչ-որ մի գերտերության։ Սա ոչ միայն թշնամական ու հակահայկական քարոզչություն է, այլև տրամագծորեն հակասում է ճշմարտությանը, քանի որ պատմությունը մեզ բազմիցս ցոյց է տուել, որ անկախությունը անվտանգության եւ խաղաղության հոմանիշն է։ Երբ մենք չենք ունեցել անկախություն եւ ստիպված ենք եղել կռուել ինչ-որ կայսրության համար, անհամեմատ ավելի շատ զոհեր ենք տուել, քան երբ կռուել ենք մեր անկախության համար։ Սրա վառ օրինակը հենց Երկրորդ աշխարհամարտն է, որտեղ հարյուր հազարաւոր մեր հայրենակիցները իրենց հայրենիքի սահմաններից հազարաւոր կիլոմետրեր հեռաւորության վրա գնացին, զոհուեցին, կռուելով մի կայսրության շահերի համար, որոնք ամենեւին չէին համընկնում մեր ազգի շահերի հետ։ Սա մեզ պարզ ցոյց տուեց, որ եթե մենք պատրաստ չենք մեր անկախության համար զոհեր տալ, ապա պէտք է պատրաստ լինենք տասնապատիկ զոհեր տալ օտար կայսրությունների համար։ Նա, ով իր անկախությունը զիջում է անվտանգության ու խաղաղության համար, չի ունենա ոչ անկախություն, ոչ անվտանգություն եւ ոչ էլ հաստատ խաղաղություն։ Հետեւաբար, եկէք արհամարհենք անհայրենիք նեոբոլշևիկներին ու նրանց բարբաջանքները, որոնք պարզապես թքած ունեն մեր անկախության վրա։ Եկէք վերջնականապես գիտակցենք, որ իսկական հայրենասէրը, իսկական ազգայնականը, ով իսկապես մտածում է իր ազգի զարգացման ու հայրենիքի բարգաւաճման մասին, նա է, ով ամէն գնով պատրաստ է պայքարել իր երկրի անկախության համար։ Այսօր, մայիսեան հերոսամարտերից 107 տարի անց, մենք, Դրոյի ոգին կրող նոր սերունդը, պէտք է արժանի լինենք այդ մեծ հաղթանակներին։ Մենք իրաւունք չունենք յուսալքուելու, նահանջելու եւ կասկածելու մեր ուժերին։ Եթէ նրանք կարողացան անմարդկային պայմաններում կռուել եւ կերտել յաղթանակ, ապա մենք էլ պարտաւոր ենք մեր դարաշրջանի մարտահրաւէրների առաջ մնալ ամուր, միաբան եւ վճռական։ Դրաստամատ Կանայեանը, մի մարդ, որի անունը վախ էր սփռում թշնամու սրտում, մեզ սովորեցրեց, որ հայրենիքին ծառայելը անձնական ու կուսակցական շահից վեր է։ Նրա օրինակն այսօր մեզ ասում է. «Մի հանձնուէք, մի դաւաճանէք ձեր ինքնությանը, մի կորչէք պարտուողականութեան մէջ»։ Դրոն իր անձի մէջ համադրել էր զինուորի խիզախութիւն ու մտաւորականի խորագիտութիւնը։ Նա գիտէր, որ միայն զէնքով չէ, որ յաղթում են, այլ նաեւ երկաթէ կամքով, ամուր ոգով, անսասան հաւատով եւ ճշմարիտ նպատակի զօրութեամբ։ Մենք պէտք է շարունակենք նրա գործը, ամրապնդենք մեր բանակը, հզօրացնենք մեր պետութիւնը, երաշխաւորելով մեր ազգի զարգացումը այս անբարեյոյս աշխարհում։ Այսօր, այս սուրբ հողի վրայ, ես հաւատքով ուզում եմ ասել. մայիսեան հերոսամարտերում նահատակուածների սերունդը վեր է յառնում, եւ մենք ցոյց ենք տալու բոլորին, որ մենք արժանի ենք լինել նրանց ժառանգները եւ շարունակել անկախութեան համար նրանց պայքարը մինչեւ յաղթանակ։ Փառք Դրոյի յիշատակին, փառք մեր հերոսներին, փառք հայ ազգի մարտական ու հերոսական ոգուն, փառք անկախ, միացեալ ու հզօր Հայքին, որն վաղն ենք կերտելու։ Փառք! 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 Փառք!